haino hai lamchogo khajani takok tai bukhuk songrongno khakhayo norok kahamno tongna hinai somung channel tini ke tui phaijao ka choco chip ni chocolate cookies khainani hinai nogo oven gurui karayo klai ke bhaike khaisai man phadi nailaigirenai nahadi 100 gram amul butter orwo angna kha fridge bisingni tikhlaiye norom rui tonika karak ngai mix khaimiya bone bagai noromui tono nango norokbo jepro sram apro tikhlaiye sakang toni di norom khaiye nahadi mohake norom ekdom kepek buya bo asuk sakai norom na nango jotono poriskar ke kaisa maniyo khe na baikha obono tabuk mix khainai ekdom kufur nyasang mix khainai mix khaiye rwnai obono kufur nyasa kisa mix mane pore angoro chini ada cup rwnai o chini hingkai nogo normal chini no na ang mixer powder khlaina kha mix chini bai butter no mix khainai tambagi himale chini bo golena nongaban bagi skang rwnai nahadi obo kisa mix mane yagolo fulong bolong kha o jorao ang vanilla essence 4-5 drop rwnai oborui kaham kai mix khainai essence re kaham kai tai butter bahai rok nya ta boni bagai kaham kai rinai kaham kai mix khainai kufur nya suk jora tikhai nahadi kufur kha o jora o kaisa sangkini nanai sangkini nawoi 1 cup moida sangkinai tai chocolate biscuit che hingkai ba dark cocoa powder 2 চামচ ri rwana tai o jorao corn flour bo 1 চামচ ri rwana tambagengke biscuit karak ngai thep bangnani bagai tai baking powder rinai 1 চামচ baking soda hangke rena nangla baking powder simi rekhaino ngo biscuit rok saman jaga obono kaham kai sangkinane belaino dorkar budul badalok tongoi mano belaino dorkar sangkinani obo sangki bayoi sapiknai kaham kai obono puila bulgranai obo jotono bulbainai mix khainai yak kaham sujak o yak baino obo sapik siwano kaham kai poriskar no yak kaham kai sapiknai jotono bulbainai kisa karanang kha o jorao dudh bori risina kisa dudh 2 চামচ ri rwana dudh ruwei kaham kai sapik pinai haino hai bahake sapiknai haino hai nahadiya mohake sapik baikha tabu 15 minute fridge o dai tonai sedngnani bagai 15 minute ni yagulo nahadi bahai kha tabu obono biscuit soman khainani bagai kaisa chamus na kha kaisa chamus sugui dawoi oboni ojon khaino dulnai norok yago sakang thok phulunya di haike butter fan phulunya di ambo phulunya kha mohake no dului obo hai kisa sa chini renai bisi petha khaya tai patla bo khaya tambage hingkangkai bo haino monfuru kai pheri thanai monfuru wari thanai bon bage kaisa steel ni mairango ang iku bag paper ri rekha o sakaono renai kaisa kai jotono oboni soman kaino ang dudului rebainai size 1 nani bagai belaino dorkaram tui map khlaina ni tambage hingke baksa biscuit chicken baksa kotorongni mano aboni bagai mo haikeno sram baikya nahadi obo haikeno rebaikha tabuk oro 13 ta kha tebo bara tongkho 13 ta o jaga o choco chip ri rwnai nogo abo haike sramai chare khangkai cherai rok belaino khushi tongthokjago katal borok to emne ke chocolate thokjaknai choco chip bo borok thokjago aboni bagai cherai rok sudu cherai rok simia okra rok bo thokjago singno amtike katal sramai chare khangke nogo nahadi sram baikya 13 ta kha obono mufnai karai bo 10 minute horkom ka hit khai toni kha kutung khaiye o jora stand sakao kha tap sakai mairang berai risinai horkom khaino bono 30 minute mufunai tonai horkom khaino 30 minute yagulo ang no phunu gano haino hai
nahadi 30 minute ni yagulo butike phumuloka biscuit thutai tongkha jaga kesep haingkha chaglaya haingkha jaga kesep sepjagui tongmai mane norok nugui tongkha yang kinaro bo ta yang kinaro bo sepjagui tongkha aboni bagui nahadi ang norokno kutungba kathi baini tiklai siwano gana khai phunugan nahadi busuk phumuloka buji mangkhana norok busuk kalai khaino oven sarano karayo biscuit usami saimano nahadi ang kaisa plate rekha 2 bar ang biscuit muphunka 13 ta khaioi orta 26 ta tongo abo haike no khlaibekya buji mangkhana norok khayo norok nogo sramai jabona taisa malai phina haino hai next video